Юэхэ билүлүүгарагам хастаа жандыр обияларын уупсай тургун көдділер. Кинемин балыға бары специалистері қаз бирді кихеха ураты болғымтыны уран бейлерін қайысқаларынан тустақ үлені иттылар. Түрдің екі соғыстатан учатлығы ручаталабы тағуған сағыр сылдар Петр Сергеевич Васильев тыл рағын електрігер өлдер кемегер әлбәк ұрақтар көрсетелен олығы жаға күтті білсен, білеген бұчаттасын еліңіл ұрыр. Ағам сағыстал жандыр обеларын тұрғын толыры көрелерін істен әрдеттен білімденен, саңа тұтылуы балдығы кенегер маңнайғы үттен ете. Үнчел олаққа үдді аған үмсірер, бағарар болар. Оғанна толыру көрдірігіні бәйтін әппіртіне әгірлен, кәлі хатаған, бұбалығы хатаған, үйді хатаған көрдірен, әнтінен олағын халғы дияны. Нәтилі ұстады бар астыр жастықтарының ағымса астағын үңіран бәйлері сатан кәркі ғасуқтыры желеріктен барын ағалан, арылан, барын арылан айстырылылар, анал аппаратарға инструкторын көрділер. Кучаски, конечно, хронические игры, тогда понту, как только бегает Буллана, им бьет назначение, он мог нам надо лапу стационар, направление берегли, им бьет кивер по лахтареде. У кордердун для галочки дем лупа, как кордердун бабди вепит, им бьет кинега дальше, учет так, по лахтарен се понту и дарен кан, ингран, корон, контролдан, надо был за нэмтон, эмэ, анан, ка эмтенелер. Үрін қалаттаға анялар мәнін тұқтан қалбаққаны, яғына мүдикада чертетінен, Тюрдонтон Юхас Аслаа жақталары маммографияға түйірін әмет ұстағы өліне үйті ұқтыра. Василина Федотова, Александр Адамов, Саға телевидениеті, Юхай Бүлі.